Hnub no peb los kawm Vajtswv txoj lus. Kuv rau lub npe hais tias nej yuav tsum ceev faj cov xib hwb cuav. Peb yuav kawm peb cia Vaj Ntsuj Plig coj los peb koom siab. Tswv Yexus, peb kawm koj txoj lus hnub no, thov koj coj peb txoj hau kev, koj pub tswv yim kev to taub nkag siab rau peb me nyuam tus yuav qhia thiab cov yuav mloog kom to taub puv npo koj lub hwj chim, koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv. Ntawm Tswv Yexus koj lub npe tshem tej kev tsis to taub kev tsis nkag siab ntxwg nyoog lub tswv yim phem kom tawm thiab txav deb thaj chaw no, koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv kav peb txhua tus xwb. Peb yuav kawm peb thov ntawm Tswv Yexus, amees. Kev hnub no peb yuav los kawm hais tias nej yuav tsum ceev faj cov xib hwb cuav uas niaj hnub tuaj ntxias nej. Yog nej muaj Vajtswv txoj lus nej nthuav nyob rau hauv Loos tshooj 16 nqe 17 18 ntawd. Hauv Loos tshooj 16 nqe 17 18 ntawd, mas kuv qhov no muab sau ua lus Nplog, nws hais li no hais tias, พี่น้องทั้งหลายของเฮาเอ้ย เฮาขอเรียกร้องพวกเจ้าให้คอยระวัง สังเกตเบิ่งพวกที่สร้างความแตกแยก และเฮ็ดให้คนอื่นหลงไปจากคำสอนที่พวกเฮาได้เรียนมาแล้ว nqe 18 tias, ด้วยว่าคนที่เฮ็ดดังนั้น พวกเขาบ่ได้ฮับใช้พระเยซูคริสต์เจ้าของพวกเฮา แต่เขาเห็นแก่ปากแก่ท้องของตนเอง เขาได้ล่อลวงคนซื่อให้หลงด้วยคำเว้าอันอ่อนหวาน และคำหลอกลวง Hnub no peb los kawm txog qhov no hauv phau ntawv Loos tau sau tseg li no. Yog kom peb tau paub hais tias xib hwb Paulus tau sau hais tias, cov kwv tij, kuv twb hais rau nej sawv daws lawm hais tias nim no nej yuav tsum ceev faj thiab saib zoo zoo cov xib hwb, cov neeg uas tuaj ua rau kom nej sawv daws tawg pab tawg pawg thiab ua rau kom nej cia li yuam kev ntawm txoj lus tseeb, cov neeg ncaj ncees cia li yuam kev mus ua txhaum. Cov neeg uas no kom nej yuav tsum ceev faj. Nyob tsam ib ntsis nej mus ua txhaum, nej tsis ua raws li cov lus uas peb twb kawm tau yav tas dhau los lawm. Cov neeg uas ua li no mas lawv tsis yog ua hauj lwm rau peb tus Tswv Yexus Khetos, tiam sis yog lawv xam pom lawv lub qhov ncauj, lawv lub plab xwb. Lawv yuav ua cas lawv tau noj, lawv yuav ua cas lawv plab tsau, ces lawv cia li ua li ntawd xwb. Lawv tau dag ntau leej neeg uas yog cov neeg ncaj ncees cia li yuam kev mus nrog rau lawv tej niag lus dag ntxias uas lawv ua txuj hais lus qab qab zib ne, yog ua txuj hais lus mos lus muag rau koj ne, tab sis lawv twb yuav muab koj coj mus ua txhaum. Nej saib kev txwj laug xais tus kwv Yam Mees raug kaw nyob Vees Cas, ces vim yog qhov no ntag. Yog li ntawd nim no kuv thiaj li los ntuas peb sawv daws tias peb yuav tsum ceev faj os. Yog peb tsis ceev faj mas cov neeg ntawd nkag tuaj rau hauv peb mas yuav ua peb tawg pab tawg pawg li, yuav muaj tej lus cuav tuaj rau peb li, yuav qhia kom peb mus ua li lawv li. Ces ua li lawv ces ploj ntsej muag na, mus ua kev txog kev txhaum li yog, ces yuam kev ntawm Vajtswv. Kom peb yuav tsum ceev faj cov neeg ntawd huv tib si, rau qhov lawv ua li ntawd, lawv tsis yog ua hauj lwm rau peb tus Yexus Khetos. Tiam sis qhov lawv ua li ntawd vim yog lawv xam pom tias yuav ua cas lawv thiaj tau noj, yuav ua cas lawv lub plab thiaj tsau, ces lawv lub xov ua tag nrho huv tib si xwb. Lawv tsis tau paub txog hais tias yam twg yog Vajtswv li, yam twg yog neeg li, yam twg haum Vajtswv siab, yam twg tsis haum li. Lawv lub xov ua tag nrho tuaj mus na. Kom peb sawv daws yuav tsum ceev faj. Kalatias tshooj 1 nqe 9. Peb mus rau Kalatias tshooj 1 nqe 9 hais tias, ib yam li uas kuv twb tau hais dhau los lawm, kuv los kuv rov qab hais dua rau nej hais tias yog leej twg tuaj qhia txoj moo zoo rau nej tiam sis nws ho qhia txawv li peb qhia, ces tus ntawd kom nws cia li raug foom tsis zoo. Vajtswv txoj lus hais li ntawd os. Es leej twg tuaj qhia txoj moo zoo rau nej qhia txawv li cov uas thwj tim lawv niaj hnub qhia na, txawv li Paulus lawv qhia na, txawv li Petus lawv qhia rau nej na, ces yog li ntawd nej yuav tsum tsis txhob mloog li. Qhov ntawd Vajtswv mam xyuas, Vajtswv mam cam kas rau lawv, Vajtswv tias tus ua ntawd yuav raug foom tsis zoo na. Ces cov neeg ua ntawd saib mas yeej tsis ntev xwb ploj ib tug ntsej muag, tsis ntev ploj ib tug ntsej muag lawm, ploj zuj zus li lawm. Es tsis tas yus yuav ua li cas rau nws li, nws yeej yuav ploj nws mus zuj zus. Yog li ntawd peb mus rau 1 Timautes yog, 1 Timautes tshooj 1 nqe 3, 1 Timautes tshooj 1 nqe 3 hais tias, Txib Paulus hais tias kuv tab tom yuav taug kev mus rau pem lub nroog Makedonia. Yog li ntawd kuv thiaj li hais kom koj yuav tsum nyob hauv lub nroog Efexus no, txhawm rau qhov yuav txwv tsis pub qee leej tuaj qhia rau cov ntseeg nyob hauv lub nroog no. Hais li ntawd rau Timautes. Txib Paulus yuav mus ua hauj lwm rau pem Makedonia lawm tiam sis Paulus tias, Timautes, koj yuav tsum nyob hauv Efexus no na, rau qhov muaj ntau tus neeg uas tsis paub qhov tseeb lawv yuav tuaj qhia li ub li no ces yuav ua rau cov ntseeg no rov qab kub ntxhov thiab ces haj yam yuav nyuaj Txib Paulus siab thiab. Yog li Txib Paulus thiaj kom Timautes nyob hauv, leej twg tsis pub leej twg qhia li, cia Timautes qhia xwb, leej twg tuaj qhia txwv tsis pub tus ntawd qhia ntag, rau qhov lawv yeej tsis paub qhov tseeb li. No ces Petus thiaj li nrog cov ntseeg hauv Efexus nyob tau ib ntus. Peb mus saib rau uas yam no, 1 Kauleethaus tshooj 5 nqe 11. 1 Kauleethaus tshooj 5 nqe 11 hais tias, tiam sis kuv twb tau sau tej no tuaj qhia rau nej ntau zaus lawm, hais tias kom yog leej twg tau los ua lub npe hais tias yog yus cov kwv tij lawm, yog leej twg twb los hais tias, o, peb twb thov nrog nej ntseeg, peb twb muab dab lawb tag, peb twb los nrog nej ua tsim ua ib tug tswv cuab lawm, peb los nrog nej koom hauv pawg ntseeg lawm, tab sis tus neeg ntawd tseem pheej nyiam ua nkauj ua nraug, nyiam ua phem ua qias pe dab pe mlom no na, thiab nyiam hais lus phem, thiab nyiam quav cawv, thiab yog cov niag neeg uas nim no ib los ob los los yuav muab ub muab no los khuj luag, yuav muab luag tua pov tseg. Cov neeg zoo li no kom nej cia li tsis txhob nrog nws ua ke kiag li. Txawm hais tias noj mov koom tsum los nej txhob nrog nws noj mov koom tsum li no na. Vajtswv txoj lus hais li ntawd. Yog li ntawd peb yuav tsum, cov neeg zoo no peb yuav tsum ceev faj os. Yog peb tsis ceev faj ces peb yuav yuam kev nrog lawv li na. Ces koj nrog lawv ua ke ces ib tsam ces lawv muab koj yuam mus ua kev txog kev txhaum li lawm. Cov neeg uas cia li lawb dab tag ces lam los nrog yus nyob es lam los ua ib tug tswv cuab kom tau chaw vam khom tab sis lawv lub siab yeej tsis hloov li na. Lawv yeej tseem nyiam ua nkauj ua nraug ne, tseem nyiam nyiam mus saib yaig thiab ne, nyiam hais lus phem lus qias thiab ne, tseem haus cawv thiab ne. Puas yog? Leej twg txhob hais xwb na, leej twg ib nyuag ntuas ntau no mas npav lub yuav muab luag tua pov tseg xwb ne. No puas yog? Cov yog neeg zoo no mas txiv Paulus yeej hais ncaj qha ntawm no hais tu nrho tias nej tsis txhob nrog nws ua ke kiag li lawm. Txawm tias tej thaum nej ho tau tuaj noj mov koom tsum ua ke no los nej tsis txhob noj kiag, yuav noj mus noj dua lwm tsum, nws noj nws tsum. Qhov no mas nws hais hnyav kawg nkaus li yog. Peb mus rau 2 Thexalaunikes, 2 Thexalaunikes tshooj 3 nqe 6. Hais li no hais tias cov kwv tij, kuv thov ntuas nej los ntawm Yexus Khetos lub npe hais tias nej yuav tsum cia li khiav tawm ntawm cov niag neeg uas ua lub neej zoo li no, ua lub niag neej tsis muaj nuj nqis li no, thiab lawv cov neeg uas tsis ua raws li cov lus uas peb twb qhia rau lawv lawm. Mas cov neeg no nej cia li khiav tawm ntawm lawv, nej tsis txhob nrog lawv li. Txiv Paulus hais rau hauv 2 Thexalaunikes tias kuv txwv ntawm Yexus Khetos lub npe ntag, kom nej cia li khiav tawm ntawm cov niag neeg ua li no, ua phem ua qias ua nkauj ua nraug tsis hwm Vajtswv. Xib hwb kev txwj laug peb niaj hnub qhia kom yuav tsum hloov lub siab, yuav tsum ua neeg zoo, yuav tsum hloov tiag tiag no los lawv yeej tsis hloov, lawv yeej tsis ua raws li cov lus li ntawd ntag. Koj yeem qhia ntau ces lawv yeem huab chim rau yus xwb, twb tsis yog yus hais nws npe na, twb tsis yog yus tuav nws npe hais, yus qhia Vajtswv txoj lus ntawm sam thiaj no xwb los zoo nkaus li twb tub qaug nws lawm. Ces cov niag neeg no kom nej tsis txhob nrog nws ua ke, nej cia li khiav tawm ntawm nws. Peb mus rau 2 Timautes, 2 Timautes tshooj 3 nqe 5 hais li no hais tias, lawv ua txuj ua li zoo li cov niag neeg uas hwm Vajtswv, cov neeg tuaj ntxias nej na, lawv ua txuj ua zoo cov niag neeg uas hwm Vajtswv, lawv tuaj cuag nej lawv ua li ntawd, tiam sis qhov tseeb lawv twb tsis lees paub li, kom nej cia li khiav tawm ntawm cov neeg ntawd thiab no. Kom nej paub tias cov neeg uas tuaj rau koj na, lawv tuaj ntsib nej mas lawv ua txuj tuaj hais lus zoo zoo rau nej, lawv ua txuj puab puab nej qab tshob, lawv ua txuj txhawb txhawb nej, tab sis lawv cov neeg uas ua li no, lawv ua txuj ua zoo nkaus li tus neeg mas yuav hwm Vajtswv tshaj plaws, ua yuav ncaj ncees tshaj plaws li os, zoo nkaus li mob siab tshaj plaws rau Vajtswv, tab sis qhov tseeb tiag Lub hwj chim ntawm qhov uas lawv ua zoo ntawd lawv twb tsis paub tseeb hais tias yog li cas tiag tiag. Ces cov yog neeg zoo li no nej cia li khiav tau ntawm lawv mus. Amees. Titus tshooj 3 nqe 10 hais li no hais tias, yog leej twg, tus neeg twg uas pheej los ua lus Nplog hais tias nyub nyeb los ua rau peb kom peb muaj kev kub ntxhov tawg ua pab ua pawg, cov yog neeg no yog nej mus ntuas lawv ib zaug ob zaug lawv tsis tsum, lawv pheej tsis hloov li, ces nej tsis txhob mus hais ib zaug ntxiv li lawm. Nej tsis txhob quav ntsej nws li lawm, kav liam nws ua nws li ntawd, txhob suav tias nws yog tus ntseeg li lawm. Cov neeg no mas nws zoo li no, nej tsis nrog nws ua ke, nej txhob nrog nws li los yeej tsis txhaum li os, Vajtswv txoj lus yeej hais li no ne. Rau qhov nws ua li ub li no kom yus cov ntseeg muaj kev kub ntxhov, ua kom yus tawg pab tawg pawg xwb. Cov yog neeg no yog tsis yog ua peb tus Tswv Yexus Khetos cov hauj lwm, ces nej khiav tawm ntawm cov neeg ntawd os. Peb mus rau 2 Yauhas, 2 Yauhas tshooj 1 nqe 10 hais tias, yog leej twg tuaj cuag nej es tsis nqa, tsis coj cov lus uas peb qhia no tuaj qhia rau nej, ces nej tsis txhob hu tus ntawd los tsev li no na, thiab nej tsis txhob, lus Nplog hais tias xab de khuam ntawd thwm, nej tsis txhob txais tos nws li, nej tsis txhob hais lus zoo rau nws li no los mas. Nws tuaj txog ntawd no los yeej tsis hais li, dub txig zoo nkaus kuv tsis paub koj, koj tsis paub kuv xwb mos. Yog lawv tuaj txog los yus, koj tuaj los, los tsev os no ces nws tau ua kam na, ces nws los ces nws yuav los hais ub hais no hais ub hais no rau koj li os, xib tub hais rau kuv hais ub hais no hais no ces xib tub tas hais ub hais no npau xib tub tawm xib tub tshem ob peb lo rau ces cia li khiav mus tsev lawm. Cov neeg no los lawv muaj hom phiaj tuaj na, niaj hnub no lawv tab tom tuaj no, nej yuav tsum ceev faj na, tsis hais nyob tom tsev na, tsis hais nyob qhov twg na, nej yuav tsum ceev faj. Txawm yog nyob tom vaj tsawb suav tsev xwb no los tuaj txog txhob hu nws los tsev na, pom nws tuaj txog kaw qhov rooj rau na. Tsis txhob mus hais tias koj tuaj los. Cov yog neeg uas tsim kev kub ntxhov, lawv yeej tsis paub qhov tseeb li. Lawv tuaj cuag nej yog lawv xav ua kom lawv tau noj, lawv xav ua kom lawv lub plab tsau li puag ta. Peb twb tau kawm ua ntej ntawd los lawm xwb. Cov yog neeg no nej sawv daws yuav tsum ceev faj, tsam ib ntsis nej raug lawv ntxias, nej yuav tsum khiav tawm ntawm pab neeg no, nej thiaj li mus txog Vajtswv lub teb chaws. Amees. Peb thov Vajtswv xaus yog Tswv Yexus, peb ua koj tsaug, koj pub peb kawm los tso tseg li no. Yam yog koj foom koob foom hmoov rau koj cov me nyuam txhua tus kom to taub nkag siab koj txoj lus, hloov lub neej thiab lawv txawj ceev faj lawv tus kheej tsam lawv yuam kev ib hnub koj los es lawv thiaj li ntsib koj tim ntsej tim muag. Yog li ntawd.